Wasif i merra, les responsables n la JSK akken ma llan, yakk arraw n At Bumehdi, Ayt Tuddert, At Wasif, merra ttekkan di l'événement-agi. Ad s-nerr tajmilt i Ǧamal Mennad, ncallah d tin deg wacu ur nesxaṣ ara, tamusni-nneɣ attan nexdem-itt, il mérite mieux que ça. Donc, ad s-iniɣ aɛṭaken ṣṣeḥḥa yakk i widak i d-yusan, ama d les joueurs-agi, les anciens n la JSK, d wigad-agi-nneɣ daɣenni, acu ad d-iniɣ. Ncallah, l'événement-agi, ncallah ad iɛeddi di talwit, ncallah ad yeɛǧeb akk lɣaci. Ncallah, une autre fois, ad s-nɛawed tin akter. Ǧamal Mennad d mmi-s n la région. Ǧamal d mmi-s n At Bumehdi, mmi-s n At Wasif, yal, chaque occasion, ad t-neḥliǧ pour le club de la JSK-agi, leɛmer i d aɣ-d-irra. Nessaweḍ-it ɣer tewwurt n wexxam, yettɛawan-aɣ-d, yettɛawan-d arrac-nneɣ, ad s-nini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, tu mérites kter n wannect-agi. Azul fell-awen, Yasmin Iẓerxef, membre, c'est la chorale Tilelli n Ugdud, l'association Iger n Tussna. Nusa-d ass-agi akken ad s-nerr tajmilt i Ǧamal Mennad. C'est un joueur dagi n At Wasif-nneɣ, n At Bumehdi. Ad s-iniɣ i Ǧamal Mennad, aslama-inek ar dagi ar ɣur-neɣ ar At Wasif, ar tmurt-ik. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'organisation-agi, je suis très touché. Taddart-iw, ugad-agi ur ssinen ara taddart n Ǧamal Mennad, dagi At Bumehdi. La daïra n At Wasif. Allah yesselmek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nessirem, ncallah, ad tili timlilit igelhan, igerrzen, gar les anciens de la JSK, les invités, et les anciens de n At Wasif. Ncallah, ad leɛbeɣ une mi-temps avec les anciens de la JSK et une mi-temps avec n At Wasif. Ar tmurt-iw, oui, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Ah, les meilleurs moments de la JSK, ẓriɣ nekk, la JSK, ruḥeɣ, lliɣ di CRB, ruḥeɣ la JSK les années 80, 81, 81 jusqu'en 87. Mbeɛd uɣaleɣ dans 93. C'est tous des bons moments. Ulac un moment i diri et tout. Bon, le meilleur moment, c'était l'année 86, anda, c'était les records. 86, doublé. Ouais, doublé, les records. Bon, disons le moment le moins bon, c'était en 84, asmi nraṭi la finale Coupe d'Afrique contre Zamalek. Voilà. Azul merra fell-awen, lɛeslama-nwen. Nekni s lferḥ d ameqqran i d-nerra i tiɣri-agi, i leɛraḍa-agi, i wakken ad s-nerr tajmilt i ugeɛmir-agi. Allah ibarek. D yiwen imyurar, ula ma nniɣ-awen-d axaṭer d mmi-twen. D mmi-s tmurt n Leqbayel, d mmi-s n Lezzayer, d mmi-s n la JSK. Ass-agi, tajmilt as-yuɣalen d tajmilt tameqqrant, imi atan usan-d akk imyurar iqdimen n terbaɛt la JSK, i wakken ad s-rren tajmilt-agi n wass-agi. Ǧamal Mennad, aṭas i ɣ-icerken, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-icerken, icerk-aneɣ la JSK, icerk-aneɣ wayen nniḍen n berra la JSK. D argaz, Allah ibarek, yesɛan tirugza, yesɛa awal, yesɛa yakk les qualités, yeɛni, i yezmer ad yesɛu wemdan ass-agi di ddunit. Ad s-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ i wakken ad ḥeḍreɣ i tejmilt-agi. Ad s-iniɣ ad k-yesseɣzef Rebbi di leɛmer, ad k-imneɛ Rebbi si yir lmaṣayeb. Tanemmirt-nwen akk i lɛerc n At Wasif. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi meqqar temmektam-d mmi-twen, ilaq tuddar akk n Leqbayel ad d-mmektin arraw-nsen, i wakken ad s-nerr tajmilt akken s-terram i Ǧamal Mennad. Tanemmirt-nwen. Ad nṣerref tagnit-agi n wass-agi s yisem n yimyurar iqdimen n terbaɛt la JSK, s yisem, balak xas akkenni ulac wi d-yennan, yeɛni, wakken ulac wi iwekklen i wakken ad d-iniɣ imeslayen-agi, meɛna s yisem n yimyurar n terbaɛt taɣelnawt, ass-agi d amulli n win yemmuten, yeǧǧa-yaneɣ Mass Mehdi Serbaḥ, ad s-nerr tajmilt tameqqrant. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ilaq ad t-id-nemmekti, axaṭer netta aṭas i d-yefka i ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, i terbaɛt la JSK. Tanemmirt-nwen. Isem la JSK, ad s-nefk abernus i mmi-s n At Wasif, i mmi-s n At Bumehdi, i mmi-s n JSK, Ǧamal Mennad. Testahel. Sma temlilt ass-a d wi turew. Wa d-nesmekti Ǧamal Mennad, bexlaf ayen ixdem i tarbaɛt la JSK, ilaq ad teẓrem d yiwen seg iɛeggalen i iɛawnen la JSK. Dayem ar tama-s. Ass-agi, ma tbeddel la JSK, d yiwen am yimeddukal n Ǧamal Mennad. U nessaram ad ilin wid ara t-iɛawnen, ad iɛawen tarbaɛt-agi-nneɣ, axaṭer ttruḥu akk ar tudrin, ttruḥu ar tɣiwanin, tirebbuya-nsen akk ad ttɣimin ar lǧiha-nsent. Nekkni nessaram, nesɛa irgazen, nesɛa tlawin i izemren ad ɛawnen tarbaɛt la JSK, ad taweḍ ar tqacuct, akken i wwḍent trebbuya nniḍen, atmaten-nneɣ At Dwala d wiyaḍ merra, imi nessaram afud igerrzen. Tanemmirt i Ǧamal. Ass-agi temlal tasa d way turew, d tajmilt i k-yuɣalen deg wakal-ik, di tmurt-ik, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? D ṣṣeḥ, d awal iṣeḥḥan. Aql-i dagi s lferḥ ameqqran i d-usiɣ ar dagi, ar taddart-iw, ar tmurt-iw, At Wasif, At Bumehdi, anda lulen-d lejdud-iw, imawlan-iw et tout. Waqli, yani, vraiment, je suis très touché par le geste-agi, par l'organisation-agi i xedmen et tout, imeddukal-inu, isem-is, les plus proches de la famille et tout. Ad twalim, yani, tura lwajeb fell-aneɣ bac asma tili timlilit-agi, ad s-nerr tajmilt-is. Walakin treizième imi k-d-fkan lkadr-nni. Eh oui. Ben, c'est toujours touchant, ma twaliḍ imawlan-ik ruḥen et tout. Ǧǧan-d le vide, ǧǧan-d aṭas le vide. C'était, nniɣ-t-id déjà s amezwaru, l'une des chaînes et tout, nniɣ-asen, les parents, c'est le ciment, d ssiman, d ssiman n lbani et tout. Ma ad ruḥen wigi, c'est dommage, yani, lbani-nni ad yili cwiya fragile. Mais lḥemdulillah, ar tura tegra-d tatmat, tegra-d lemḥibba et tout, gar atmaten, gar tisma et tout. Lḥemdulillah. Donc, d acu d aḥulfu-inek ass-agi, annect-agi lɣaci d-yusan ɣur-k? Ah oui, yani, muqel, ad k-d-iniɣ sincèrement. J'aurais aimé ad tili, annect-agi ad yili avec la JSK. Le club où j'ai, yani, connu, yani, un club de cœur et un club à qui j'ai rendu service, à qui j'ai donné beaucoup de titres et tout. C'est dommage, c'est dommage, taswiɛt-agi ur ɣ-d-tefki ara. Donc, ad tt-neǧǧ tikkelt nniḍen, ncallah, anda ad tt-nexdem grandiose, ncallah. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef la JSK n wass-agi? Ya weddi, ssarameɣ-as, ncallah, kan ad d-tuɣal s amkan-is. Mais lḥaǧa i iweɛren, tewɛer parce que quand on perd des points à domicile, c'est difficile de les reprendre, surtout à l'extérieur. Surtout à l'extérieur. Bon, iḍelli, l'année passée. L'année passée, c'est le contraire. Tella la JSK tgerrez. Yani, tewɛer à l'extérieur, tettawi-d les résultats et tout. Ça arrive, elle arrive à compenser, à compenser. Mais tura nettwali, que ce soit à domicile ni à l'extérieur, iṣɛeb-as lḥal cwiya. D acu d tiɣri-inek ass n wass-agi? D acu d tiɣri-inek? Bah, en ce qui concerne la JSK, ttmennaɣ, ncallah, ttmennaɣ le redressement, niɣ le déclic-agi, il se fait rapidement, rapidement, parce que ma teǧǧa iman-is akkagi ar liḥala-agi, yani, yewɛer lḥal, ad ikumansi doute, surtout au niveau de l'équipe. Au niveau de l'équipe, imruran ad uɣalen ad ttagaden, la pression, ad agden la pression, ad agden, yani, le stade n Tizi Ouzou, ad twalim, ar tura akkagi, atin préparin un grand match contre le Mouloudia, c'est tout à fait normal. Mais ilaq ad vidin un peu cwiya la pression-agi bac ad uraren, ncallah, sans pression. Awal-ik taggara, un petit mot i wat Wasif akked taddart-ik en général. Bon, yani, le discours-inu, il va s'adresser beaucoup plus aux autorités locales, parce que Ssneɣ aṭas At Wasif, ssneɣ tudrin-agi qui sont autour de At Wasif-agi. Il y a beaucoup de problèmes. Il y a beaucoup de problèmes, et notamment, j'ai remarqué le problème d'évacuation. L'évacuation, je demande aux autorités, je demande au wali de Tizi Ouzou, bac ad iwali le grand problème-agi, le grand problème qui est l'évacuation. Parce que ttwaliɣ nuɣal am l'Afrique, am certains pays africains, ǧǧan irkel, isem-is, lewsax et tout, enfin, à l'air libre. Donc, u daɣen nesɛa yiwen n terrain dagi, taddart-nneɣ, deg At Bumehdi. Je lance un appel au wali de Tizi Ouzou pour qu'il inscrive le projet de, yani, de revêtir le stade en tartan et de l'aménager. Et le dossier, il est à la wilaya. Nnan-iyi-d akkagi, hein, au niveau de la DJS, nnan-iyi-d le dossier est à la wilaya. J'espère que le wali va tenir compte de ça. Bon, Jamal, vraiment, c'est un grand monsieur, amek i d-tenniḍ. Ça fait plaisir ad naf arraw n taddart-is dagi, xedmen-as un hommage. Vraiment, avec plaisir i d-nusa. Jamal, c'est un joueur, balak netta ur yeẓri ara asmi d-nusa nekkni, asmi d-nuli nella mecṭuḥit. Nwala ɣur-s nerfed kra n leḥwayeǧ, netta balak ur yeẓri ara, c'était la discipline, c'était le sérieux dans le travail. Donc, netbeɛ ayen yexdem netta. Lḥemdullah, newweḍ aniwer newweḍ. Donc, ad as-iniɣ merci, tanemmirt, u ad as-iniɣ tanemmirt i ṣṣḥab taddart-agi n At Wasif pour l'hommage-agi. Merci beaucoup. La JSK, c'est un symbole. C'est un symbole qui donne la joie, il a donné la joie au peuple algérien dans des moments difficiles. Donc, il y a toute une région derrière ce club, Inch'Allah, ad yuɣal s amkan-is, bac ad yelɛeb de la Champions League, Inch'Allah. Fouzi, un petit mot à Jamal Menad, votre meilleur souvenir, j'en suis sûr, c'est la finale face au Julius Berger en 95. Alhamdoulilah, on a eu la chance de jouer avec Jamal, la JSK. On a remporté la Coupe d'Afrique en 95. On a fait de bons chemins ensemble. و Jamal, il mérite. Avec, كيما يقول لك، كاع la carrière اللي دارها. C'est un type généreux, honnête, sérieux و gentil. وين on est obligé نوقفوا معاه، مع n'importe qui اللي تكون عنده une carrière هكذا، وين les anciens joueurs, il faut pas les oublier. وحنا on est là pour honorer chaque demande اللي يعيطوا لنا إن شاء الله فيها. اليوم c'est un hommage un peu spécial ليه parce que في بلادو. Oui, في الدشرة ديالو، وين même les gens d'Aït Ouassif, ils sont à féliciter. Tout ce qu'ils ont fait هنايا، ما شاء الله. و on les remercie, كيما يقول لك، on peut pas les remercier tout le monde, mais alhamdoulilah, la plupart qui sont venus, ils ont honoré dignement Jamal Menad. Fouzi, كي نقول لك la JSK. Le club que j'ai vécu de belles années avec lui. و dommage, il vit des moments difficiles. Mais il faut une réconciliation de tout le monde, anciens joueurs, supporters, dirigeants. Celui qui a sa place de travailler avec la JSK, مرحبا. Celui qui n'a pas sa place, il faut qu'il quitte le navire avant qu'il sera trop tard. و je pense même الدولة, il faut qu'elle aide ce club parce qu'il a donné beaucoup de joie à l'Algérie et aux supporters. Il faut au moins un peu de reconnaissance envers ce club. Et merci. Bon, déjà, nerra tajmilt i ṣṣḥab At Wasif i ɣ-d-iɛerḍen ar dagi. Et bien sûr, ass-agi nerza-d s At Wasif i wakken ad nerr tajmilt i Ǧamal Mennad, d amyurar, d l'entraîneur. Donc, yiwen i yettwassnen mliḥ, i yefkan surtout i la JSK, i le football national. C'était un plaisir ass-agi i d-nruḥ parce que personnellement, que j'ai eu l'honneur de leɛbeɣ yid-s, plus il était mon entraîneur di Bǧaya. Donc, d argaz qui mérite tous les honneurs. Nessaram-as teɣzi n leɛmer, inchallah. Je pense que toute la commune d'At Wasif, ils ont participé à cet événement. Ad sen-ibarek Rebbi. Et bien sûr, teɣzi n leɛmer i Ǧamal Mennad. Brahim, asteqsi-inu aneggaru. Deg iseggasen-nni n 90 mi d-tuliḍ entraîneur ar terbaɛt la JSK, yella Mass Ǧaɛfar Haruni, Allah yerḥmu, yella Ǧamal akked-s, hḍer-aneɣ ciṭṭaḥ ɣef l'époque-agi. Wallah, acu ak-iniɣ, balak l'époque-nni, balak d Ǧamal i iwalan mliḥ xir n Ǧaɛfar, parce que Ǧaɛfar, il était absent, donc d Ǧamal i yeṭṭfen l'intérim l'équipe. Ben, c'est grâce à Djamel et bien sûr Djaâfar Harouni, fell-as yeɛfu Rebbi, i d-uliɣ en senior en JSK, c'était la saison 95-96. Donc tout le mérite leur revient, bien sûr, avec les efforts de tout le monde. Mais amek i qqaren, yiwen ur yettu ara lxir. Je pense que Djamel akked Djaâfar d irgazen i d-yefkan pour la JSK et tout le mérite leur revient. Akka ḥerzeɣ. Ass-agi nruḥ-d ar dagi, nerra-as tajmilt i Djamel Menad, gma-tneɣ, qui a beaucoup donné i la JSK, c'est quelqu'un de la région dagi, même taddart-is, Allah ibarek, ur t-ǧǧan ara, xedmen-as tajmilt tameqqrant. C'est Djamel Menad, c'est quelqu'un, tout le monde le connaît, c'est quelqu'un qui a donné la JSK pour l'équipe nationale, pour le pays. Inchallah, si s-teɣmer di leɛmer. Ah, avec Djamel Menad, on a beaucoup de souvenirs. Beaucoup, beaucoup de souvenirs, surtout l'année 85-86, on a battu tous les records. Il a marqué beaucoup de buts. C'est quelqu'un qui joue un football simple et limpide, amek i qqaren. Axuya, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, toute sa carrière, tout ce qu'il a donné pour la JSK. Et Inchallah, Inchallah ad ikemmel akkagi i twacult-is, en très bonne santé. Siniɣ aɛṭihen ṣṣeḥḥa yakk widak i d-iheggan l'hommage-agi ass-agi, Ǧamal Mennad, mmi-s n At Wasif. Donc tajmilt-agi i mmi-s n At Wasif d lḥaǧa meqqren mliḥ mliḥ, ideg ferḥen yis irkelli, ferḥen yis ama d wigad i d-ddan yid-s, ama d wigad i d-yufa dagi, ferḥen yis aṭas aṭas. Donc ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ya Rebbi, ncallah mkul seggas nettarra tajmilt i warraw n tmurt-nneɣ, i warraw n Lezzayer akken ma nella. Ass-agi ad profitiɣ l'occasion imi i llan akk dagi, ad ssiwleɣ asawaḍ-iw ar warraw n tmurt-nneɣ. Ass-agi la JSK attan dans une situation critique ideg i bɣiɣ ad d-iniɣ irkelli s kra n win izemren, ama deg At Wasif ama berra n At Wasif, izmer ad iɛawen le club-agi. Aql-aɣ s wulac, on fait de notre mieux. Aql-aɣ quand même iruḥ ad yeḥbes, mi nerra-t-id, nerra-t-id s wulac, s lkuraj kan. Donc ass-agi ad d-greɣ tiɣri-inu s kra n winna i izemren ad d-yefk afud i le club-agi akken ad t-iɛiwen, akken ad yezmer ad imantuni, ad ikemmel, ad yavansi ar zdat. Aql-aɣ dagi, ad aɣ-d-ikontakti ma ulac uɣilif, dans les plus brefs délais, parce que xaṭer championnat atan yebda. Donc ssarameɣ, ssarameɣ, ssarameɣ tiɣri tameqqrant sɣur medden irkelli. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tamezwarut ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen s BRTV ar dagi ar At Wasif. Tis snat, Ǧamal Mennad, c'est un homme qui a donné beaucoup pour le football. On dit pas Tizi Ouzou kan, mais national. Tis snat, am akka d-tenna weltma-tneɣ Tamirt, Larebɛa At Wasif, le vœu-nneɣ nekni d aya, yeɛni d acu nebɣa, nebɣa les investisseurs-agi neɣ ama wiggan yellan dagi di la wilaya n Tizi Uzzu, ama di berra, ad aɣ-d-ɛawnen, parce que c'est un club, aql-aɣ ur nesɛi ara même pas s wacu ad nengagé. Nekni si lǧiha-nneɣ, s tɣiwanin di tlata, ama d At Tudert, ama d At Wasif, ama d At Bumehdi, on est là bac akken ad sen-nefk ayen umi nezmer. C'est un club qui joue en Régional 2. C'est un club qui joue en Régional 2. Moi, c'est un très bon club. Ce qu'il y a, Allah ɣaleb, les moyens, ulac, twalaḍ, nekni dagi, on est, c'est une colline oubliée. Et voilà, c'est limité. Les conventions, c'est que c'est la wilaya drus par rapport, xaṭer tettlab d'autres wilayas, donc voilà, ilaq le transport, ilaq l'hébergement, ilaq, tfehmeḍ, aṭas imeṣrufen i yellan. Tura lɣaci ma walin akka si lqerb, ad s-inin c'est un club, efk-as lkar, ad iruḥ, yerbeḥ neɣ yexṣer, ad yuɣal ar dagi. Mais non, nekni les joueurs-agi-nneɣ, quand même, ilaq ad nessefreḥ cwiya, xersum une prime de rien du tout, c'est pour les encourager. Parce que c'est un club, c'est le seul club qu'on a au niveau de la Daïra Wassif. Donc on fait un appel ama les autorités, ama akken lɣaci, mada bihum ad aɣ-d-ɛawnen cwiya. Qqaren-ak-id weḥda ma tseffeq. Tura nihni sɛan le staff technique-agi-nsen, twalaḍ, Ur zmiren ara, mais c'est un sportif très, très important i yellan akkagi au niveau de la JSK. Donc, nessaram, nessaram, nessaram ad d-rren tamuɣli-nsen, ad walin acḥal la jeunesse i d-newwi ɣer dagi, acḥal la jeunesse i d-nrécupéri si berra, lhan-d d le sport, lhan-d, akken i qqaren, d wayen i akken i qqaren yessefraḥen. Xaṭer le fait que le club ak yettaweḍ, ur yettrekuli ara, yettavansi, même avec rien du tout, yettavansi, donc yeḥwaǧ, ilaq ad tɛawneḍ, ilaq ad as-tefkeḍ les moyens bac ad yernu ad yavansi un plus. Akka kter. Yerna daɣen la région-agi, yeɛni tefka-d daɣen yiwen, Ṣayeb Musa, fi nettsellim ula qara nettu daɣen, parce que netta daɣen yelli de la région. Ad as-nini, ncallah, i wad keččini ur nettɛeṭṭil ara, ad nexdem akka nexdem i Ǧamal. Et merci bien. Diniɣ merḥba yes-wen, aslama-nwen akk kima tellam dagi. Je m'appelle Amrouche Hassan, fondateur du club JSK, qui a été créé en 1994. À ce jour, il joue dans la division Ligue 2, 3, 2. Voilà, c'est un événement, ad cekkreɣ akk ugad, yeɛni, les organisateurs, ad cekkreɣ tamirt-nneɣ, ad s-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, txedmeḍ, yeɛni, lxedma iwulmen, c'est pour la première fois qu'on a eu la chance d'avoir à nos côtés une femme qui veille pour le sport dans la région. Et je félicite Dani, je la félicite encore une deuxième fois, parce que le club, la JSK, il est allé ad iruḥ dessous. C'était grâce à elle et c'était grâce à nous tous qu'on a relevé le défi pour que la JSK toujours être debout. Parce que dagi, la région, c'est plein de la patte. Nḥemmel sport mliḥ. Nekkni neqdec acḥal n ssna-agi, neqdec si 94, je suis au club, je suis d'ailleurs le plus ancien du club. Ad cekkreɣ wigad-agi, yeɛni, iqeddcen akka actuellement, wigad-agi yettqeddicen akka actuellement, i d-yerran la JSK. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur ilaq ara bnadem ad yeɛyu. Teẓram amecwar ɣezzif di championnat-agi, u ncallah, c'est-à-dire, nekkni, on va maintenir di la division-agi-nneɣ, si ar zdat, ncallah, ad ilin wigad ad d-iɛawnen le club-agi, parce que le club aql-aɣ nenṭer mliḥ. C'est un club, yeɛni, s wulac. Aql-aɣ, lḥemdullah, neṭṭef le courage, ama d les jeunes-agi akk, ama d wigad organisateurs. Encore une deuxième fois, cekkreɣ madame la présidente, s-iniɣ ad kem-iwefeq Rebbi di ccɣel-im. Wa cekkreɣ lmir n tudert. Daɣen ula netta, ad cekkreɣ mliḥ, atan à mes côtés, ad as-iniɣ ad k-iwefeq Rebbi di lxedma-ik, u ncallah ad d-terreḍ l'USCAT. Ma lak ad teḥwaǧeḍ, aql-aɣ dagi. Pourquoi pas, on aura deux, trois clubs dans la région. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ǧamal Mennad, c'est un grand joueur. C'est un grand joueur, c'est un international. Il est issu d'une bonne famille. C'est un sportif qui aime sa région et qui aime toute la région d'Algérie. Akk iḥemmel, sama anda ma yedda, yeɛni, ḥemmlen-t lɣaci. Donc, s-nerra encore une deuxième fois tajmilt i Ǧamal Mennad. Ad as-iniɣ ad k-iṭwel Rebbi di leɛmer. U ncallah, c'est pas pour la première fois ad d-truḥeḍ ar dagi. Ncallah, toujours ad ɣ-d-tzureḍ di les événements am tigad-agi. Neḥwaǧ-iken akk-lli, ad aɣ-tɛiwnem. Wa afus deg ufus, ncallah ad teffeɣ talwit s iberdan yelhan. Wa ken-neckeṛ akk-nni daɣen Berbère TV, ad txeddem lxedma iweɛnen. Encore une fois, awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, vous serez les bienvenus à chaque fois deg ɣur-neɣ. Azul. Azul. Aslama-nwen. Nruḥ-d s annar At Wasif. Ǧamal Mennad, aslama-inek. JSK. Agi d JSK. Dda Lmulud, ar tazwara ad k-d-iniɣ azul fell-ak, s lferḥ d ameqqran i k-id-nemlal deg At Wasif. Tajmilt i yuɣalen pour l'une des icônes de la JSK et de l'équipe nationale, Ǧamal Mennad. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Acu ad d-iniɣ, ayen ad d-iniɣ, nnan-t-id akk inebgawen n lḥerma-agi d-yusan ar dagi, ar ar s At Wasif. Ǧamal Mennad, nerra-d i leɛraḍa-agi wakken ad s-nerr tajmilt, imyurar iqdimen n terbaɛt la JSK. Ǧamal Mennad d amyurar ifazen, di lber n Tefriqit, di lber n tmurt-nneɣ, di lber n ddunit merra. Yefka-d aṭas i ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, ama di terbaɛt taɣelnawt, ama di terbaɛt la JSK. Anda yedda, anda d-iɛedda, yeǧǧa isem-is. Argaz, yeɛni, yetturebban mliḥ mliḥ, yesɛa, yeɛni, lɛeqliya ifazen mliḥ mliḥ. Acu ad d-iniɣ, d-iniɣ kan, s yiwen n wawal kan, ad s-yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is. Ad t-yeǧǧ Rebbi i warraw-is, ad t-yeǧǧ Rebbi i twacult-is. S-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ncallah, akken d-nniɣ di tazwara, Lina, ncallah yakk imyurar iqdimen, trebbuyaɛ, ad sen-tuɣal tejmilt di tazwara, di taddart-nsen, neɣ di lɛerc-nsen. Umeɛna Ǧamal, lukan d lebɣi, xas akka d taddart-is i s-ixedmen tajmilt-agi, yuklal, lukan d lebɣi, yuklal imḍebbren n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, d nitni ara s-yerren tajmilt i wakken, yeɛni, ad s-tuɣal tejmilt. Tanemmirt-nwen. Dda Lmulud, fkan-aɣ un petit souvenir marquant kečč akked Ǧamal Mennad. Un souvenir qui vous a marqué. Souvenir qui m'a marqué, asmi d-yusa ar terbaɛt la JSK. Ilɛeb yiwet temlilit, ilɛeb yiwet temlilit, taqbuct tafriqit. Lweqt-nni urɛad, yeɛni, urɛad adapté, urɛad ilɛeb timlilit, ula meɛna l'anecdote, yeɛni, yettwassen mliḥ. Asmi netturar nekkni s yimyurar iqdimen n terbaɛt la JSK di 5 juillet, netta yella ramasseur de balle, netta akked Buɛlam Laru. Yettmenni wakken ad yurar di terbaɛt la JSK, yewweḍ ɣer lebɣi-ines, lḥemdullah. Dda Lmulud, asteqsi aneggaru. Ass-agi d amulli amezwaru. D amulli amezwaru. Mehdi Serbaḥ. Mehdi Serbaḥ, ad s-nerr tajmilt i wa d netta, ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi d at lǧennet. I wa d netta, d amyurar, d aɛessas ucebbak ameqqran, i d-yefkan i terbaɛt taɣelnawt, i d-yefkan i terbaɛt la JSK. Yuklal i wa d netta daɣen ad s-tuɣal tejmilt tameqqrant. Ad t-yerḥem Rebbi, akken ad yerḥem Rebbi yakk wigad yemmuten, ama d imyurar n terbaɛt la JSK, ama d imyurar n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ. Wa s kra n win yemmuten, ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma, wigad d-yeddren, ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nsen.